professional ish yurituvchi yigitlardan tashkil topgan jamoa. Unutilmas daqiqalar Nurik Studio bilan. Assalomu alaykum, hurmatli Nurik Studio obunachilar. Bugun qutlıqlawǵa baramız. Anamız bar eken, Aysulıw degen. Ómir jaqsı, uzaq bolsın, saw bolsın anamızdıń. Ulları, qızları atınan baramız. Quda qálese, ádemilep tuwǵan kúni ótkizip beremiz. Saw bolsın, salamat bolsın, analarımız 100-ge kirsin. Jeńgeshe, tuwǵan kúnińiz, usınday báhárdan júzin kórińiz. Ardaqtap, ayawlap ósirip jatqan neberelerdiń qızıǵın biz benen birge kórińiz. Jeńgeshe, qutlı bolsın tuwılǵan kúnińiz. Sizge uzaq ómir, tereń densawlıq, mol baxıt tileymen. Osı ósirip atqan ul-qızıńızdıń, ul-qızıńızdan kórip atqan aqlıqlardan shawlıq, quwlıq, jawlıq kóriń dep tileymen. Qutlı bolsın. Jeńgeshe, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Ómir jasıńız uzın bolsın. Bayanlı ómir bersin Alla. Osı mına ul-qızlarıńızdan aqlıq, shawlıq, quwlıq súyiw násip etsin. Aldımızda aman júrińiz. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bola bersin. Gel, gel. Biziń Aysulıwdıń tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir kúni uzaq bolsın, aqlıq-shawlıq súyip júriw násip etsin, bárleri xızmeti bersin. Esen júrsin, hámme waqıt oynap kúlip, usı aǵayin-tuwǵannıń aldında saw bolsın. Anashım, tuwǵan kúniń qutlı bolsın, jasıńa jas qosıla bersin. Nemere, shóbere, shópshek súyiwdi Alla násip etsin, Alla qayırlı ómir bersin. Qudayım, jaman kúnleriń osınday bolsın. Ákeshimniń kóre almay qalǵan qızıqların saǵan kóriwdi Alla násip etsin. Ómir jasıńız uzaq bolsın, bizlerdiń usı tuwǵan tuwısqanlardıń baxtına saw bolǵaysız, júzler bilen júz ashıq násip etsin. Atamnıń basqa jaqların kóre almaǵan qızıǵın kórip turıw násip etsin. Usı aqlıqlardıń baxtın kórip júriń, bizlerdiń baxtımızǵa saw bolıń. Tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, apa. 100 jaslarǵa kiriń. Apa, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, jasıńızǵa jas qosıla bergey. Usı aqlıq, shawlıqlardıń qızıqların kórip júresiz, aldımızda aman bolǵaysız. Barlıq jaqsı tileklerge qosılıp, jaqsı tileklerimiz. Áje, tuwǵan kúnińiz benen tábrikleymen. Balalarınıń, aqlıqlarınıń aldında saw, qızıqların. Azatjan, kel, balam. Kel, balam. Áne, Narimanday, Ardaqtay. Húrmetli aǵayinler, jiyenler, búgin mine apamız Aysulıwdıń tuwǵan kúninde hámmemiz nıshanlap otırǵan ekenbiz. Qutlı bolsın, oń bolsın. Allanıń bergen hár bir jılın, hár bir ay, hár bir kún, hár bir saatın mazmunlı ótirsin. Sol sizlerdiń aldıńızda aman bolıń, saw bolsın Qudayım. Sol kúlip oynap, sol sizler xızmetinde tik ayaqtan turıw násip ete bersin. Baxıtlı bol, Aysulıw apa. Ayta bereyin be? Ayta ber. Jaqsı, Aysulıw balam, mine tuwǵan kúniń qutlı bolsın, densawlıǵıń mıqtı bolsın. Qudayım tuwǵan kúnnen tuwǵan kúnge jetire bergey, meniń jasımdı bergey. Menińdey aqlıq, shawlıq, jawlıq súyip otqaysıń. Aysulıwlar kóre almay ketti bul qızıqlardı, Qudayım sen kórgeysiń, saǵan miyasar etkey Qudayım. Balam, qutlı bolsın, balam. Búgin seniń kúniń, bir jılda bir keletin. Tuwǵan kúniń menen qutlıqlamay qaytpayman. Tuwǵan kúniń menen. Shet júrsem saǵınarım, jabıqsam shaǵınarım, anashım, bir ózińseń tabınarım. Anashım, shalqıp kúlseń, aldımda uzaq júrseń, júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Ushırǵan suńqarıńman, qıyada shırqarıńman, báygige óziń qosqan tulparıńman. Anashım, shalqıp kúlseń, aldımda uzaq júrseń, júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Qorǵanım óziń deymen, jan dawa sóziń deymen. Anashım, sen oylasam, kóz ilmeymen. Anashım, shalqıp kúlseń, aldımda uzaq júrseń, júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Kúnde de, túnde moyıma múlde shırǵalsın ánim tuwǵan kúnińdey. Kúnde de, túnde moyıma múlde shırqalsın ánim tuwǵan kúnińde. Hár bir kúniń nurǵa tolsın, bolsın mereke. Sen quwansań, tawsılmaydı úyde bereke. Íntımaǵı jarasqan bawırlar birge. Tuwǵan kúniń qutlı bolsın, jete ber 100-ge. Búgin seniń tuwǵan kúniń, shatlıq mereke. Sen quwansań, tawsılmaydı úyde bereke. Íntımaǵı jarasqan bawırlar birge. Tuwǵan kúniń qutlı bolsın, tuwǵan kúniń qutlı bolsın, jete ber 100-ge. Janım bawırım, janım bawırım. Ashıwımdı baspa, saǵınıp qalsın deyseń be? Saǵınıp qalsın deyseń be? Qamıǵıp qalsın deyseń be? Jabıǵıp qalsın deyseń be? Álde meniń júregimde awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwımdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bolıp kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Kóp qılmay kúttim men, muhabbatqa kúttim men. Bilmedim ne utıldım, bilmedim ne uttım men. Mende qanday bar gúna, bahalay bil barına. Men taǵı da kep turman júregimniń aldına. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwımdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwımdı bas, bas. Jetpediń-ay, jetpediń, kóp sınayın dep edim, baǵalayın dep edim, sen baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, bahalay bil barına. Men taǵı da kep turman júregimniń aldına. Saǵınıp qalsın deyseń be? Zarıǵıp qalsın deyseń be? Qamıǵıp qalsın deyseń be? Jabıǵıp qalsın deyseń be? Álde meniń júregimde awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwımdı bas, bas. Tábiyiy, birinshi sózdi Tursın apam sóyleydi. Iya? Tursın apa, ma. Iya, aytıńız. Házir ayt. Aytıńız, aytıńız, aytıńız. Jaqsı, Aysulıw balam, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, densawlıǵıń mıqtı bolsın. Qudayım meniń jasımdı berip, meniń de 80-nen ótip, úbirli-shúbirli bolıp otırǵaysań. Usı baǵalardı, usı qızıqlardı, Aysulıwdı kóre almay ketti, Qudayım saǵan násip etkey, balam. Elimiz paraxatshılıq bolǵay, abadanshılıq bolǵay, suwımız mol bolǵay, diyqanshılıǵımız mol bolǵay. Ústimiz pútin bolǵay, tamaǵımız toq bolǵay, qayǵımız joq bolǵay. Qudayım qutlı bolsın, balam, meniń jasımdı bergen. Raxmet, raxmet, minekey. Aysulıw apamnıń tuwısqanı, minekey, Sara apam. Bárińiz bilesizler, Sara apa, siz sóyleńiz. Aysulıw sińlim, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Mına hámmeniń tilegen tilekleri qabıl bolsın. Ózimniń hám tilegim, Qudayım baxıtlı, dáwletli, balalarıń aldında aman júrgeyseń, saw júrgeyseń. Aw, Qudayım bunday jastıń jáne bir ekewin bergey saǵan. Balalarıń ráhátin kórip, oynap, kúlip, qısınıspasız júrgeyseń. Áwmin, Qudayım aytqanıńız kelsin. Tansıw apa, tilekti tez-tez, tez-tez eteyik, iya? Bárimizdiń hám aytsın. Sińlim Aysulıw, mına tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. 100 jasa, ul-qızlarıńnıń ráhátin kórip, elimiz tınısh bolǵay, elimiz abat bolǵay, elimizde suw mol bolıp, elimiz tınısh bolǵay. Áwmin, áwmin, raxmet. Ana, tilekti tez-tez, jaqsı sózlerdi. Minekey, Aysulıw qudaǵayım, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Ómir jasıń uzaq bolsın, balalarıńnıń aldında saw bolǵaysań, ulıńdı uyaǵa, qızıńdı qıyaǵa qondırǵaysań, aqlıqlarıńnıń aldında, shawlıqlarıńnıń aldında bas aman, bawır pútin júre bergeyseń. Taǵı bir márte tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, dasturxanıń hámme waqıtta toyǵaysań. O, raxmet, raxmet. Bul qız aǵam qudaǵaydıń sózi. Al endi qızına batıpsız. Aysulıw, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómiriń uzaq bolsın, mına qızıńnıń ráhátin kórip, Qudayım, oynap kúlip júre bergeyseń. Áwmin, áwmin, mine, raxmet, minekey. Mine, qız bergen qudaǵaylarǵa kettik. Aysulıw, tuwılǵan kúnleriń menen tábrikleymen. Qudayım, 100 jasap, balalardıń aldında oynap kúlip júrgeyseń, seniń aldıńda balalarıń oynap kúlip júrgey, qızlarıń, kelinleriń, aqlıqlarıń, Qudayım, aqlıq shawlıqtı kórip otırıp násip etkey, ómir kúniń uzaq bolǵay. Raxmet, raxmet, Qudayım. Aysulıw apa, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómiriń uzaq bolǵay. Toy bergen Qudayım. Bul minekey usı úydegi Aysulıw apamnıń xızmetine jarap, ıssı-suwıǵına qarap otırǵan qudaǵıy. Usı qudaǵıydıń qızı minekey. Qudayım ómir jası uzaq, baxıtlı bolsın, Aysulıw apamnıń aldında aman júre bergeyseń. Mine, bunıń qızdıń anasına beremiz sózdi endi. Alo. Qudayım, qudaǵay, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Áleykum, aman saw. Den saw ma, Temirbay, balalar saw ma? Saw otırsań ba? Aqlıq, shawlıq, úylenip, ómir jasıńız uzaq bolsın. Saldım ǵoy mine. Ya, ya, minekey, sóz bermedi, sóyley almay qaldıq dep otırmańızlar, ya, bizge alıstan kelgen qonaqlarımız bar. Almatıdan kelip otırǵan qonaqlarımız bar. Almatıdan kelgen qızlarǵa beremiz endi sózdi. Kelińler, Inkar qayda? Sóyleydi ǵoy, joq, sen sóylep bar, Saǵıy keyin de sóyleydi. Senler turǵanda ol Saǵıyǵa, sońında bizler Saǵıy. Jeńgeshe, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Aldımızda aman júrińiz. Alla taalam qayırlı ǵumır bersin. Mına ul-qızlarıńız qızıqların kórsete bersin. Usı neberelerińizdiń, shóberelerińizdiń biyik shıńlardı baǵındırǵanların kórip quwanıp júrgeysiz. Ózińizdiń mına endi úlken áwlettiń otanasısız ǵoy. Osınday siziń jolıńızdı berip, biz de úlken áwletke otana bolayıq. Elge órnekli áwlettiń anasısız. Áwmin, áwmin, áwmin. Qudayım usı, Alla taalam usı abıraydan ayırmasın. Urpaqlarıńız órkendep óse bersin. Usı mına eldiń aldında kimsin, Bazarbay Kamaldıń kelini Aysulıw degen atıńız máńgi mına áwletten áwletke osınday otana bar edi. Osıdan úlgi alıńızlar dep siziń kelinlerińiz óziniń bala-shaǵasına, kelinlerine úlgi etip aytıp otırǵay. Áwmin, áwmin, áwmin. Aytqanıń kelsin. Raxmet. Yaqqa qarap tur. Anashım, tuwǵan kúniń qutlı bolsın. Jasıńa jas qosıla bersin, Allam qayırlı ómir bersin. Eń jaman kúnleriń osınday bolsın. Raxmet, sıylap kelip atqanlarǵa barshańızǵa. Barlıqlarıńnıń tilekleriń Allanıń qulaǵına shalınsın. Ómirdegi eń jaqsı, jaqsı tileklerdiń bárin saǵan tileymen. Oy, aynanayın deydi, áne, áne. Qamatın samǵaǵan. Mine, Qundız, aynanayın deydi. Bul ózimizdiń awıldaǵı qızlar bular. Bular qazaqqa ketip qaldı. Qutlı bolsın, jeńgeshe, tuwǵan kúnińiz. Usınday báhárden júzin kórińiz. Ardaqtap, ayawlap ósirip jatqan neberelerdiń qızıǵın biz menen birge kórińiz. Ay, janım. Jeńgeshe, qutlı bolsın tuwǵan kúnińiz. Ómir jasıńız uzaq bolǵay. Denińiz saw bolsın. Usı aqlıqlarıńızdan, ulı-qızıńızdan kórip atqan aqlıqlarıńızdan shawlıq, jawlıq, quwlıq kóriń dep tileymen. Ákeshim kóre almaǵan qızıqlardıń barlıǵın siz kórińiz. Áwmiyin, áwmiyin. Qazaqstanda bolıp atqan házirde Aǵabek kúyew balańızdıń atınan da, Kóbitay nebereńizdiń atınan da shın júrekten qutlıqlayman. Usı kelip atqan aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlarǵa barlıǵına mıń alǵıs aytam. Mine, qanday aytadı endi? Bul qızımız Beruniyde. Qundızda qama. Baxtli hayot sizga yor bo'lsin. Hamisha shu ko'zlaringiz ming minglagan bahorni ko'rsin. Onajonim, har doim o'ynab kulib yurish nasib qilsin. Bizning oldimizda doim sog'-omon bo'lgin. Tabriklab qo'yaman. Endigi sóz náwbeti mına Aysulıw apamnıń inisi Sabiyǵa beremiz endi. Erkeklerdiń ishinde ózi bir ózińe kelsin. Jaqsılap aytasıń ǵoy sen de, qaraqalpaqshalap. Húrmetli aǵayinler, quda-jegzatlar, apa-sińliler, jiyenler, kelinler, saw bolıń. Búgin, minekey, apam Aysulıwdıń tuwılǵan kúnlerinde otırıppız, hámmemiz jaqsı kúninde, qutlı bolsın. Allanıń hár bir bergen kúnin mazmunlı ótiriw násip etsin. Mine, meniń ya shayır emespen, mına jiyenler, mına neler aytıp atırıptı, yaqshı niyetlerdi qabıl bolsın. Alla jolında, Alla dárgayında ma. Sol Aysulıw apamnıń sol aqlıq shawlıqlardı kórgenin bizler hám qosılıp kóriw. Gúlnaz. Aysulıw apa dep kúlip oynap otırıw násip etsin. Mine, endigi náwbet kelin menen balalarǵa. Qáne, Aysulıw apamnıń xızmetin islep, arǵıp, aqtarıp, qarap otırǵan apama. Aynalayın usı kelinlerden. Raxmet ballarıńızǵa da. Minekey, Aysulıw apa, sizdi osınshama ardaqlap, osınshama húrmet etip jatırıptı. Qudayım osınshama miynetińniń ıraxatın kórgizsin. Mine, baǵalarǵa beremiz endi sózdi. Qáne. Hár balanıń kelinshegi qasına kelip tur. Meniki ana. Sen óziń sóyleseń. Papańnıń yanına bar. Júzler açaman. Baxtıńızǵa saw bolıń. Raxmet. Buyırsın xızmet Quday. Saw bergeysiz. Ómirińiz uzaq bolay. Hajlarǵa barıp, hajı ana bolıp júrmege násip etken. Sizge de násip etken. Siziń saǵan, bizlerge de násip etken. Baxtıńızǵa saw bolay. Anashım, tuwǵan kúniń qutlı bolsın. Deniń saw bolsın. Aldımızda aman bol. Tuwǵan kúniń qutlı bola bersin. Tuwǵan kúnińiz benen tábrikleymen. Sizge kirgeysiz. Elimizde saw júrgeysiz, shu aqlıqlarıńızdan, balalarıńızdan. Mına jaqta qız bar. O, kiy ber. 100 jaslarǵa kirgeysiz. Ay, janım, dep sen aytsań, ana qarap ayt, ana qarap ayt. Ájayıp. Raxmet, raxmet, minekey. Mine, endi Aysulıw apamnıń taǵı bir qızı bar. Úlken qızlardan kishkentayı, iya? Kel, qızım, aynalayın deydi. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, 100 jaslarǵa kiriń, balalarıńız baxıtlı. Jaǵdayın jasap, Aysulıw apamdı kútip, osınday etip, minekey, xalıqtı jıynap, dasturxan jayıp jatqan mına kelinge bermesek bolmas, ya? Bereyik, ya. Aynalayın deydi. Qádemiń qutlı bolsın, aynalayın deydi. Raxmet saǵan. Mıń márte raxmet. Aysulıw apam aldıńda aman bolǵay. Sol senlerdiń bala-shaǵańızdı baǵıp, oynap-kúlip júre bersin. Al, tilegińdi bildire ǵoy, janım. Apa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Bizlerdiń, shu aǵayin-tuwǵannıń, kelgen hámme jaqınlardıń baxtınan saw-salamat júreveriń. Shu atam kóre almaǵan qızıqlardı sizge kórip, shu aqlıqlardıń toyların kórish hám násiyp etsin. Bizlerdiń aldımızda oynap-kúlip júreveriń, hesh qashan kesel bolmań. Hámmeńizge kelgenlerińiz ushın raxmet. Hámmeniń úyinde shunday yaqshı kúnler kóp bolsın. Al, anań bir zat aytayın dep tur. Endi kóp gáp, tort jer kesilmey qalıp ketpesin, maqul ma? Aha. Ne sóyleymen be? Ardaq. Oybay. Aytasań ba birdeńe? Ayt, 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 ayt. Áje, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Al, siz sóyleń. Men sóylemeymen, men qosıq aytıp beremen bir jup. Ya, maqul ma? Qanday qosıq? A? Qanday? Tabınsań tabınarım, anashım, bir ózińseń saǵınarım. Anashım, shalqıp kúlseń, aldımda uzaq júrseń, júregim jır toǵayday, kewlim órtaymayday. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymayday. Júregim jır toǵayday, kewlim órtaymayday. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Janım deydi, aldıńda aman bolǵay. Óy, shıraǵım. Boldı. Aldımızda aman bolǵaysız. Sizge aytıp bermekshi. Aq shashtı kúydim, apa, usımayınan. Bayqadım kerek mıńdayınan. Jáwdiri jas balasha jaltańlaysıń. Sezildi sharshaǵanıń, apa, janarıńnan. Jáwdirep jas balasha jaltańlaysıń. Sezildi sharshaǵanıń, apa, janarıńnan. Meken bul dúnyada ayawlı ana? Sonda da túsimde júr bir bala. Dushpanlar dese desin sırtımnan, jetkizgen usı meniń arqam. Dushpanlar dese desin sırtımnan, jetkizgen usı kúnge, apa, seniń arqań. Bar meken bul dúnyada ayawlı ana? Sonda da túsimde júr bir bala. Usı tuwılıp atqan qız qaraqalpaqtıń qızı edi. Qaraqalpaqtıń bir namasın aytpasaq, beker bolıp keteyin dep tur. Ya? Aytıń, aytıń. Bizlerdiń ózimizdiń «Aydınlar» degen gruppamız bar. Usı jerde otırǵanlar, bilgenlerińiz bárińiz qosılıńız da. «Aydınlar», qáne. Hop. Ketpes pe? Kete alasız ba? Aytıń, siz jaqınıraq tartıń. Óteket ózimizden. Siz ózińiz aytıń. Baslań. Qáne. Eslep seni úyden shıqtım dalaǵa. Áste keldim teńiz boyın jaǵalap. Kún basalıp Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Qáne hámme! Aydınlar, aydınlar, shalqar aydınlar. Bizden sáwer yarǵa sálem aytıńlar. Tolqınlar, yarımdı alıp qaytıńlar. Yar kórinbes alıslarǵa qarasam. Jeterek qoy. Búgin seniń kúniń, bir jılda bir keletin. Tuwǵan kúniń menen toqtamay aytpayman. Tuwǵan kúniń menen qalay tilek aytpayman. Ómir barda arzıw, eliń barda jalǵaw bol. Eń baslısı jalǵanda aman bol, hadal bol, adam bol. Jánnet janıp tursın, úrey sónip tursın. Táńir tarar jolı bárińe jolıqtırsın. Anamızdı keltiremiz biyik penen. Qolıńda ármanıń bolsın. Toqtamay aytpayman. Tuwǵan kúniń menen qalay tilek aytpayman. Ómir barda hadal bol, eliń barda jalǵaw bol. Eń baslısı jalǵanda aman bol, hadal bol, adam bol. Tuwǵan kúniń menen qutlıqlamay, qalay tilek aytpayman. Ómir barda hadal bol, eliń barda jalǵaw bol. Eń baslısı jalǵanda aman bol, hadal bol, adam bol. Qutlıqlaymız tuwǵan kúnińmen. Qutlıqlamay aytpaymız. Tuwǵan kúnińmen qalay tilek aytpaymız. Eliń barda jalǵaw bol, eń baslısı jalǵanda aman bol, hadal bol, adam bol. Ómir barda hadal bol, eliń barda jalǵaw bol. Eń baslısı jalǵanda aman bol, hadal bol, adam bol. Aysulıw apa, qutlıqlaymız, orınlańız, baxtıńızǵa saw bolıńız. Tost niyet sizge, bir ret tost etemiz sizler. Mine, meni sıylap, húrmet etip kelgen aǵayin, quda-qudaylardıń barlıǵına, apa-sińlilerime, bárine raxmet aytamın. Uzaqtan mennen sóylesin eki qızım. El asıp kelgen eken. Kóp-kóp raxmet aytamın. Qudayım aldımda barlıǵı aman júrgey. Balalar saw bolǵay. Hámmeniń úyinde osınday jaqsı kúnler kóp bolǵay. Saw bolıń. Raxmet, balalar. Sizlerdi maqtap jiberip, YouTube'ta 70 mıń adam bar. Atım. YouTube'ta júrgen baldarım aman júrgey. Osınday jaqsı kúnlerdi kóbin túsirip alıp, hámmege kórsete bersin. Raxmet, balalar. Saw bolıń. Aytıń. Nurik studiyasına rawaj. Raxmet, saw bolıń. Saw bolıń. Súwretke, súwretke. Mınaǵan bar.